عدد 50 وعام تالي. أسر به والصلوات فرضت خمسا ب50 كما قد حفظت. والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر. وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبت. من طيبة فبايعوا ثم هجر مكة يوم 2 من شهر صفر. فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53 في يوم الاثنين ودام فيها 10 سنين كملت نحكيها. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Wa Alla tigana, Alla tigana nangen palle, wa salen na nabi men kama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mugi xarsa wo kitaben kama الأرجوزة المائية في ذكر حال أشرف البرية لابن أبي العز الحنفي. O ga gilli noxu be lenki, ken ni fare sallallahu alayhi wa sallam, i ga wurdun taretey, inshallah. O yomo xeyen kama, a ga ni YouTube, العلم حجتنا. Sere be ga na ɲa mula, a na durus ni, a na fo gebe kita. Alla yilen kati o mo xeye ke, العلم حجتنا, YouTube a do Telegram yi, inshallah. Axini beni tane ga do o noxo ŋa, i ga durus ni beni deberi, gilli luxan kitabu, a do usulun kitabu. Yo, sere be ga na ɲa mulla, a na faydan kita, inshallah, Alla yilen kato groupe ke. Mangir kitabu ɲuguni worono ŋa, axini ɲuguni gi kama, i gi sharhan, inshallah. O Yalla ɲagana, Alla ga no wisu baraji xeeri. Ken bala axini, arni o do mana ko nanti, kitabu gume ke, ar hadisani yogoni ko, kundangi or kunko. O ti annabi ɲimma xulliyen palle faren sallallahu alayhi wa sallam. Geni Makka, kitabu gume ke a da hadisani ko or kunga o joppe o gidi gana ken kota. O wor fo gebe ko, o dangi fo gebe xa. O da hadisa fanan ko nanti wahyu fana fana be gi yan kala fare a geni, a kiɲe tan naxti sine. A do hadisa be gi ɲa ken palle, i geri jinani ŋa, i geri i warandi ti i muncunkumu or kunko. Or hijiran xibaren ko, mana faringa a geri sahaba ni ɲogoni forgo. Alla faren sahaba ni ɲogoni forgo nan daga Habasha ɲiɲe. Or ken ko. Ori ko nan daga faren sallallahu alaihi wasallam ar bange ne bertil dawa or ken ko. Hamda silama ko or ken ko. Faren pabu tugunne ke be ɲa xoronni, or ken xa fatiyen ko. Ko ke fin hadisan kuwa. Ku be ni gi ɲa faren ŋa nabi ɲima xum palle gi ɲi Makka. A do Khadija fatiye. A do jinna nasibini, nasibini jinna ni ŋa islamaxu, or ken ko. A do faren ŋa a ga tafunde nde mana a ga Sawdati yexi. A do a ga tafunde nde ber Aisha kamma, or ken ko. Lenki, o ga gil hadisa be, ken ni al Isra wal Mi'raj. Ken hadisa kundu, a xa kefini hadisa ne be ni gi ɲa, faren ŋa ɲi Makka kata katal Madina, annabi ɲima xulliyen palle. Ken palle wona ri hadisa tane no ŋa geni Bay'atul Aqaba al Ula, wona ken ko Bay'atul Aqaba al Thaniya, wona ri ken xa ko kusu kefini hadisa ne be ni gi ɲa, faren ŋa a xayyen palle geni Makka a do a forgoyen kota. Lenki ku hadisa ni sikki on kuwa ko ŋa geni al Isra wal Mi'raj. A do faren sallallahu alayhi wa sallam, Bay'a al Aqabatul Ula, a geri fo be deberi, xoballe ma be deberi ru soron naxa, xoballe ma fana, a do fillandi, a do faren forgoye. Wala kuwan hadisa ni be ni, inshallah, o ga xempini ya, annabi ɲima xulliyen palle faren Makka, kitabu gume ke, ar kuwa ko. Yo, kat annabi ɲima xun xa gari ne, a geni Makka, fini be ni gi ɲa, a ra su, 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 ko andan. Yo, ketan, ketan, o na ti, i su kofumanto. Hadisa ne be ni gi ɲa Makka, fi xoro be ni gi ɲa Makka, i su kofumante, 20, a do hadisa ni kargi. Ala kuɲa, ar kuɲa ko, fo be ni gi ɲa Makka. Ken palle, fayron marhala tan après, o darsiri, o ron kenya, faren ŋa daga Madina, fini be ni xa ga ɲa Madina xa, a na yele kun hadisa ni xa jopana nan kita, gi yiri gana nan bane bane. Yo, lenki o ga gil kebe a ti, وبعد 50 وعام تالي، أسري به والصلوات فرضت، خمسا ب50 كما قد حفظت. A ti, 50 siinen palle, a do siine baane. Faren ŋa ga 50 do siine baane kita, أسري به، أسري به. I wudun tere ti faren, صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. والصلوات فرضت. Farlancallun xa i ri farla o kamma. A farla faren kamma. خمسا ب50 كما قد حفظت. Kun farlancallu kari. A ti خمسا بالفعل، ب50 بالأجر. Mana, farlancallu karigi, a ri ɲi joŋa di, i ri ɲa, i ɲi 50 farlancalle ya. Alar fo be ga ri ɲa farlancallu karigi, on ku ɲa sallin, farlancallu karigi, ب50, a na ɲa 50 baraje. Mana, i be na farlancallu ku karigi salli, a na 50 farlancalle baraje ya kita. Xo, i geri ke kutanga, mana niro, kitabun noxo muxu be, sunnan kitabu sahanto. Ken na gedi كما قد حفظت. Ken palle, kitabu gume ke, sharh be go maxa a geni, Abdurrazak sharh ɲani. A ga ke be tanga sharhana, a ti, a faga fo a kun nan kundu, a geni faren ŋa i ga wudun traité. Nan giri Makka kati Baitul Maqdis. Ken ŋudun tere, a ɲa ti faren صلى الله عليه وسلم, a feten da yonkin cuwa. A ti xo tuwano yogoni gor ko moxo be, ke yan fo sahante. Yo tuwano tanni xa daga nanti faren ŋa a feten saxa a yonki ɲan daga. Yo, Ibn Kasir xar ko nanti faren صلى الله عليه وسلم, i wudun tere ti a feten da a yonkin cuwa. A ti ke kundu, من المسجد الحرام إلى بيت المقدس راكبا البراق. Nan giri Masjid al-Haram, a geni Makka, miside ke be ga no ŋa, kati Baitul Maqdis, miside ke be ga Palestine wacca, i ga tini Masjid al-Aqsa. Kati ken miside, i wudun tere te faren ŋa a ga sete Buraq. Ken kota Jibril ga da baten ŋa. صلوات الله وسلامه عليه. Ken palle, faren ŋa a giri dono ŋa, nan giri Baitul Maqdis, i sagitey. Na wudu Baitul Maqdis kati kampeto ɲeri. Kampeto ɲeri, i ga me bat, bat, bat moxo be, faren صلى الله عليه وسلم, a nda giri ke kampete, a na ri ke kampete, a nda giri ke kampete, a na ma ga kiɲene. Allah noxu, Allahu عز وجل, a ri farlancallun ŋa, a ri i farla faren kamma. A fari ke ɲa ko an ŋa, ke be tanka kun. Ken palle o giri dono, a na ti, be tanka filandi, a ti, والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر. A ti, a faga sefena nanga, xobe be, xoballe maxu be faren صلى الله عليه وسلم, wa na ti kiti kinne be faren ge ro i do Madina gankon naxa. A fa ken xa ko an ŋa, nanti ken xobe fana, xoballe maxu fana be, ma kiti kinni fana be faren صلى الله عليه وسلم, a ge deberi, dingira i ga tini, al-Aqaba al-Ula. Aqaba ni ku ɲa fillo, Aqaba fana, ken xoballe maxu fana, faren ge ri do yimmu 12 naxa. Yugu xoro 12. Faren do ken kota, a do ku ɲa xoballe maxu ndeberi, gilli Madina ganko. Ke yani xoballe maxu fana. Ke ɲa na ti, والبيعة الأولى, xoballe maxu fana, مع 12, a ɲa kefini yimmu 12, من أهل طيبة, gilli Madina ganko. كما قد ذكر. Xo, i geri ko moxo be, o ga ri na ko moxo be, kitabun noxo, mana siran kitabun ŋa, i ga ke ko nan faren صلى الله عليه وسلم, a do Madina ganko, i ri xoballe maxu ndeberi, xoballe maxu fana a ɲa kunduwa. Naam. Ke kundu, faren صلى الله عليه وسلم, a ɲi a gi dinan bangandini, a ɲi profitene waxatini, dimmani ŋa na ɲa, sanjanu ŋa na ɲa, xo hijun sanjane, faren na daga du koy xabilani ŋa. A na daga du koy soro xoro ŋa, gilli Arabin xabilanin xoro, a do Arabin coro xoro. A ni dina ŋa na koyya, Alla giri xayti dina ke be. Dina ke fini be ni ga noxo, faren صلى الله عليه وسلم, a ni fatanpanci jamani kudan. Faren ŋa a du koy xabilanin ŋa, Xo a ga deberini sanjanu ŋa na ri. Ke kundu, a ri ke deberi, ke Aqaba fana kundu, ke be xoballe ma fana a deberi. A ga du ko ya Madina ganko ŋa, i ɲumi faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, mana i tonŋundi ti faren ŋa, ثم انصرفوا راجعين إلى قومهم. Ken palle, i yille ra kati soron ŋa, i xa, i yilli soron ŋa, i ri xiri kati silamaxu. Ken palle, ku Madina ganko, i yille falle, i ga daga Madina, i ti kamu toxo Madina. Ganta ɲa faren xibaren ŋa gam sanki. Faren ŋa toxo ɲankuŋinta. Ma ken sini filandi ŋa rini. Sini filandi ŋeri, soro tanni xari, i xa yille xobelle maxu ndebeni, i do faren naxa sallallahu alayhi wa sallam. A fagir ken xobelle maxu a kun nan kunu a gini Bay'atul Aqabatul Ula ke. Faren ŋa, a dir xoballe maxu ndeberi, على بيعة النساء. Yaxarun xoballe maxu nkamma. Kitabu gume ke a ti, ويعني بقوله على بيعة النساء، على بيعة النساء، أي بايعوه على الذي بايع عليه النساء. A ti faren sallallahu alayhi wa sallam, digame ke a ga ti, a ri xoballe maxu, yaxarun xoballe maxu nkamma. Mana yaxarun xoballe maxu me, a ga ri yaxarun xoballe maxu kebe, a ri xa xoballe maxu kenya. A ti ken ni ya, faren ŋa ri yaxarun xoballe maxu fo be, Mumtahina soran ŋa. Nanti faren ŋa a ri yaxarun xoballe maxu, nanti mani, i maxa filandi ke falla. I maxa feyi, i maxa jeni, i na maxa yonkinte keri, yonkinte ke be Alla ga ra a kallen harami kamma. Voilà. A do ku xara ke xoballe maxu bane ya deberi a ga ti Madina ganko. Ke yan xoballe maxu fana be faren sallallahu alayhi wa sallam a ga deberi a do Madina dunkon naxa. Ken palle o yirin xoballe maxu filandi ma xobay filandi be ma kiti kinne be faren ŋa a ga deberi do Madina gankon naxa ta filandi. A ti, وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبت من طيبة فبايعوا ثم هاجر مكة يوم الاثنين من شهر صفر. Ken palle a ti, fon palle faren sallallahu alayhi wa sallam a ga ri 52 kita. Mana faren a ga 52 kita. أتى إليه 70 رجلا. 70 sere. Kulli kati faren ŋa gilli hijun canjani. A ti ke kundu sabata, a sebeti hadis sahanton ŋa nanti ke a ɲa. Ku kundu i giri minna من طيبة فبايعوا. I giri Madina, i ri faren ŋa, i ri xoballe maxu. I do faren kiti kinen deberi dome. A faga do kenya. Ke yan xoballe maxu filla ma, xobay filandi be faren sallallahu alayhi wa sallam, ma kiti kinni filandi be faren do Madina ganko ŋa i gidi kitun kini me. A faga ke ya banganan nan. Ken palle a ti, ثم هاجر مكة يوم الاثنين من شهر صفر. A ti ken palle fare sallallahu alayhi wa sallam a forogo Makka ya, nan giri Makka, nan daga Madina, tinengen kota من شهر صفر, Safar xaso. Faren ŋa a forogo, nan giri Makka, nan daga Madina, Safar xaso ɲa. Ken palle, kitabu gume ke kun, o giri betan kani fili beni xara, a fagir xobayi fili yere ko kundu, mana, xoballe maxu faren ŋa ndo, a do Madina ganko ŋa ri xoballe maxu be debe. A fagir filo ko ŋa nan, fo fana i na ti ken ŋa Bay'atul Aqaba al-Ula, filandi i na ti ken ŋa Bay'atul Aqaba al-Thaniya. Farq be gi naxa, ken ni Bay'atul Aqaba al-Ula, o ga farq be ko ŋa i naxa ŋa. Tono nti ken ɲana, a kati ɲana ti moxoni naxati ya quoi, jihani naxati, dingiro naxati. Mana mukuni naxati, fini yogoni ke Bay'atul Aqaba al-Ula, foni yogoni ɲa ken ŋa, i ma ɲa filandi ke. Foni yogoni ɲa filandi, i ma ɲa fana. Tuwano ŋa i fatan panci. I ti xobay fana fana be faren ŋa, xoballe maxu fa, wala kitikin lalle maxu fana be faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A do Madina ganko ŋa i gidi kitun kini me ya, i gidi xoballe maxu ndeberi me naxa. Ken xobay fana, yaxaru me ɲa, yaxare su me ɲa. Xa filandi ke, mana xoballe maxu filandi, al-Bay'atul Aqaba Thaniya, ken kota yaxaru fili ɲa yi. Ken palle, Bay'atul Aqaba as-Saniya. Xoballe maxa filandi ke. Faren digiri xoballe maxa filandi be deberi. Ken ɲa jaman nan punŋa, xoballe maxa fana be faren sallallahu alayhi wa sallam a digiri deberi. Ken ŋa fotana xayino ŋa a gini, xoballe maxa fana ke, fil kapana sumu tewe. Xa, xoballe maxa filandi be, ma kiti kinni filandi be, faren digiri deberi dome, Abbas, faren paptukuni Abbas, a tewe ken kota. Voilà. Xoballe maxa fana, a ɲa na xadinŋa, a ken ɲa limanan ka xuɲa kamma. Mana nan tuguni ti fare. Xoballe maxa filandi ke, a ɲa manni na Alla dina ɲa dema, a do kubeni ga tuguni ti fare ŋa, ni bismillah. Mana, lampundo be gini do faren batte ken kota. Madina ganko, i ni bismillah Madina ya. Ken xoballe maxa filandi, a ɲa kiya. Ku farqini yani naxa, ku fatanpanti lamani, ku wani naxantan. Ken palle, kitab gume ke a tan danga. فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53. A ti, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ken be, i ga ta arrida, a ken be a maxa kunkutunte ŋa ti maxa kutu timmande, a do duŋeye ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga duŋe a danŋa. A ta ri Madina ya, dankanaxu kamma. Mana ke sebetinte yani, dankanaxu kutande yemunte. Fare li Madina, kandi mani a geri, إذ أكمل أو إذ كمل 53. Fon palle faren sallallahu alayhi wa sallam, a kiɲe 53. Faren ŋuyi nge kiɲe 53, fare li Madina sallallahu alayhi wa sallam. Ken ɲa tinanŋen kota ɲa. Faren ŋa a ga ro Madina, i ta ya ro tinanŋen kota ɲa. Xo xibarun cususu i giri me mugu, me kuta ken ŋa lew. Nanti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ga ro Madina, a ro tinanŋen kota ɲa. ودام فيها 10 سنين. Faren ŋa a dume Madina sino 10 maga kalla. A dume Madina sino 10, an bo Madina noxo. A faga ken ɲa ko ŋana. A ti, ودام فيها 10 سنين كملا نحكيها. Mana sino 10 i timmanto, faren kuɲa ɲa Madina. A ti ke kundu, mana o ye ke koŋo, mana fom, tagande kamma kebe gi jerge riwayatini. Nanti faren ŋa xo Ibn Abbas hadisen ga don, nanti faren ti, a ti, بعث, Ibn Abbas ti, بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ل40 سنة. Il faren xa ya kiɲe 40 siniya. فمكث بمكة 13 سنة. A di sino 13, a wucu Makka sino 13. I ga wahyu ŋa, i ga xayne. Ken balle a forogo nan daga Madina. O a yille kalla, mana kar Madina, ken ni may 15. Ken ɲa jiga giti, نحكيها. Ken ni ma axini, insha Allah. O sikira, wana di giri, marhala tana fare sallallahu alayhi wa sallam. A jofe falle Madina, hadisa ni beni, wal hawadis ni beni gi ɲa keta. A ɲa jofe keta gi xa banan banan ko ŋa nan, insha Allah. Ken ni lenki o geri kebe tuta nanti, o hadisa ni, o geri hadisa ni ko beni, o geni yirigana, bane bane. Makka, hadisa ni beni ɲa no fare, faran na xulle mbale aya. Ko hadisa ni, i daga ɲeme faren porge ɲa. A bogu Makka kota be, i ɲeme ken ŋa. Insha Allah, xini, o na sigira, wa Yalla ɲagana, futunde gero kit noxu be. Allah na moxo raga tey, Allah na yampo maxa, insha Allah. O na Allah ɲaga, terinkano, a do, o kubeni ga kongo, Allah subhanahu wa ta'ala ga no su baraji. Terinkano, Allah ni baraji, terinke baraji, insha Allah. No ɲa xalsano, o ga kubeni muko, o ga kulɲa tiya. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.